pusu ding tau, potang ganaka ing kule ning yatu, balu mung balung atyu na ing Pasku. Kalam ning Pasku, kalam na ning Dios, kalam ning banua para king tau, kalam ning Pasku, bengi ning yatu, kalam ning tula, kalam na ning Potang ala nong sanda ring tau, potang ding sundang gawan dong panyarul, potang tinuknang ing sablang sigalut, balu mung balung atyu na ing Pasku. Kalam ning Pasku, kalam na ning Dios, kalam ning banua para king tau, kalam ning Pasku, bengi ning yatu, kalam ning tula, kalam na ning Taung maglakad king karalumduman, masalang sulug la re lalinto ya, anak mibait ya king lalabangan, dintang na ing kaligtasan king yatu. Kalam ning Pasku, kalam na ning Dios, kalam ning banua para king tau, kalam ning Pasku, bengi ning yatu, kalam ning tula, kalam na ning Sana king yatu miral katuliran, sana laganap na ing kapayapan, sana king pusu ning tau lugud ngan, sana king yatu aldo-aldo Pasku. Kalam ning Pasku, kalam na ning Dios, kalam ning banua para king tau, kalam ning Pasku, bengi ning yatu, kalam ning tula, kalam na ning Kalam ning Pasku, kalam na ning Dios, kalam ning banua para king tau, kalam ning Pasku, bengi ning yatu, kalam ning tula, kalam na ning Mapilang kapabaluan king pamamuklat ning pisambang maragul. E ye kakalingwan ing pamanyulud face mask patse lulwal o munta pisamban. Magdala kong sariling payung nung sakaling muran o mapali kabang manenaya king pila palub pisamban. Mayap nung magdala ka ring sariling alcohol o sanitizer. Bayu ka lungub pisamban, dumalan kang body temperature check. E ye kakalingwang kuanan ing kekayung contact tracing form. Tukian me ing usher kilub, bang ituru na nung nukarin ka malyaring lukluk. Magdala kang sariling panyulat para king pamamilap ning kekang contact tracing form. Mapilan mung parishioners reng malyaring lungub pisamban. Tukian taya ing physical distancing kilub at kilwal pisamban. Panayan tala ding ushers para aduangan deng kekatamung ain. Ala pang holding hands kabang pangadyan ing Ibpa Mi. Antimurin king pamamie kapayapan. iyatyat la ding aduang gamat o palad para king pamananggap hostya. E la pa mu malyaring uman, apisan, o talnan deng anggang mala e mahit king pisamban. Kaybat ning misa, e ye kakalingwan ibalik deng kekayung contact tracing form. Potang dirimla ing tiyugna ning angin, potang saslag no ring pusu ding tau, potang ganaka ing kule ning yatu, balu mung balung atyu na ing Pasku. Kalam ning Pasku, kalam na ning Dios, kalam ning banua, kalam ning tau, kalam ning Pasku, beni ning yatu, kalam ning tula, kalam na ning Potang ala nong sanda ring tau, potang ding sundang gawan dong panyarul, potang tinuknang ing sablang sigalul, balu mung balung atyu na ing Pasku. Kalam ning Pasku, kalam na ning Dios, kalam ning banua, para king tau, kalam ning Pasku, beni ning yatu, kalam ning tula, kalam na ning Taung maglakad king karalumduman, masalang sulug a relaling toya, anak mibait ya king lalabangan, dintang na ing kaligtasan king yatu. Kalam ning Pasku, kalam na ning Dios, kalam ning banua, para king tau, kalam ning Pasku, beni ning yatu, kalam ning tula, kalam na ning Sana king yatu miral katuliran, sana laganap na ing kapayapan, sana king pusu ning tau lugud ngan, sana king yatu aldo-aldo Pasku. Kalam ning Pasku, kalam na ning Dios, kalam ning banua, para king tau, kalam ning Pasku, beni ning yatu, kalam ning tula, kalam na ning Kalam ning Pasku, kalam na ning Dios, kalam ning banua, para king tau, kalam ning Pasku, beni ning yatu, kalam ning tula, kalam na ning Pangadyan taya ing orasyun king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ani ku alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anti ing kingkas mung amanu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Yanasa. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Yanasa. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi. At ampat king pamamalitan ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristo, Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti, king Ginu mi mu rin Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Yanasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Yanasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Yanasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Yanasa. Bilang balayan a mitipun para kaniting kapagmasusyan, pakisabi mi pu, pakisiguraduan na isulat karing kekatamung contact tracing form ing kumpletu ampong updated a detalye. Deng kekatamung seat number, pakapaskil la king lalam da ring kekatamung luklukan. Dakal pung salamat. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mitipun tamu pu ngeni, ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud at mapamakalulung Dios. Kaniting Santa Misa, pasalamat la pu ding makatuki. Para king kapasalamatan da pu di William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Waldorf and Rosal family, Chito and Tek Ocampo family, Marvin and May Banting family, Apong Bising Pinlac and family, Abelina Banal, Nestor Banal, Florentina Albis, Adier David, Zenaida David, Sia Chong Yu and family, Teresita Yang and family, Patrick Yang and family, Christopher Yang and family, Carlos Chu and family, Arturo Junjun Kalubad and family, Mendoza family, Roque family, Pangan family, June and Cristel Ramos, Mr. and Mrs. Nilo Makabudbod and family, Leo Grabaski, Lee Grabaski, Gerald Santos. Para king aldo anibersaryu ning keyang kebaitan, Jean Mapa. Para king physical ampong spiritual pamipasalamat nang Apong Piu and Imang Auring Bituin and family. Para king kapaldanan pamikakatawan ampong spiritual nang Carlos Galban, Ansi Javier, Arnel Pinlac, Rosini David. Para king kayadwanan da at pamanantabe ning Banal a Espiritu, the families and friends of Father Noli, Father Meg, Father Mark, and Father Marvin. Rodolfo and Vice Governor Lilia Nanay Pineda and family, Governor Dennis and Yoli Pineda and family, Rosel Pineda, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edna Bitug and family, Jeline Celso, Gladys and Claire Cochon, Doktora Gemaline Gueco, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Mr. and Mrs. Brian De Mata, ding Aida Matthew Marcelo, Evangeline Manangkil and family, May Ann Aquino, Josephine Gonzalez, Noel Manangkil, Marian Manangkil, Esmeralda Flores, Elias Flores. Para king malagwang kapaldanan dari Father Elmer Simbulan, Sister Agnes Goyena OCD, Christina Swing, Sel Timbol, Herminia Reyes, Jonel Lingat, Ashley Maria Kalingo Boyle, Leonard Ads Agodon, Jesusa Dionisio. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Bishop Oscar Cruz, Monsignor Eugenio Mercado Jr., Monsignor Andres Serrano, Monsignor Odon Santos, Monsignor Francisco Lansang, Monsignor Rustico Cuevas, Father Venancio Samson, Father Jesus Mariano, Father Leobardo Montoya, Father Lorenzo Sarmiento, Father Herwin Bulaon, Monsignor Cosme Bituin, Monsignor Andres Bituin, Jose Joaquina Bituin, Antonio Dizon, Lourdes Dizon, Teresita Wilkerson, Johnny Uy, Aurora Nepomuceno Valdez, Ricardo Tan, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilia and Santiago Gonzalez, Francisco Dichoco, Natividad Dichoco, Josefina Tolentino, Alfredo Chow, Chua Tang Eng, Yao Ban Keng, Edward Yao, Santiago Tai, Antonia Reyes, Maximo Chow, Simeona Cecilia, Lolita, Vicky Manalili, Abraham Tayag, Sonia Umandal, Agapito Meneses, Jose Sensing Suarez, Sofia Suarez, Librado Sicat, Chito Reyes, Reynaldo Reyes, Juanito Belicario, Fernando Barameda, Redentor Magat, Eloy Antonio, Buenaventura Cruz, Misael Presas, Sherilyn Paras Antonio, Pasencia de los Reyes, Teresita Camaya, Teresita Punsalan, Fernanda Camaya, Carlito Mendoza, Manolito Gueco, soul nearest the gates of heaven, Flora Sun, Francisco Sun, Amado Airo Nulud, Godolfredo Cortez Manalese, Lourdes Castro Yusi, Ponciano Cortez Manalese, Conrado N. Estrella, Edgardo Hermelo, Efren Sr., Elizabeth N. Bienvenido, Felipe Tan, Primitiva Tan, Angelito Tan, Pablo Espirito, Lucia Espirito, Juanita Espirito, Renato Mercado, Pasita Abilay, Nelson Manangkil, Paul Gerald Uy, Eusebia Serboles, Juliana N. Abonjo Acebar, Lazaro Ocampo, Chopila Ocampo, Gelacio Catacutan Sr., Victorina Catacutan, Herminio, Juanita, Potenciana, and Gelacio Catacutan. Hener Pamintuan, Teresita Pamintuan, Teresita Lapus, Roberto de la Cruz, Leonardo Dimaon, Lealita Dimaon. Pangadi tala ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu i Reberendo Padre Nolasco L. Fernandez. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Ngening aldo iti pagmasusyan tamu pu ing solemnidad ning pamipahayag ning Ginu. Ing kekatamung Ginu, e ya mu pung mibait, dapot ngeni mipahayag ya, mipakilala ya ing kekatamung Ginu, nya Epiphany Sunday. Kailangan ya pung mipasyag, mipakilala. At ing kekatamung Ginu, kailangan taya pung akilala. E taya aluguran nung e taya kakilala. E taya asuyuan nung e taya akilala ing kekatamung Ginu. Nya ngeni, pakiramdaman tamu pu ing keyang amanu. Aduan tamu ing grasya na at inspirasyun na ning Banal a Espiritu, ba taya pang lalung akilala ing kekatamung Ginu a mibait para kekatamu ngan. Ban kanita, lalu ta pang maging karapat-dapat magdaun kaniting Santa Misa, sisian ta pa mu pu ing kekatamung kasalanan, manyawad tamung kapatawaran king Dios. Ginung Jesus, sala a ibat king Dios, laganap ka king mabilug a yatu, sunlag ka karing bie mi at pusu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, katuliran a ibat king Dios, bustan mung king dangalan mu't katapatan, mirakayanan la ring sablang tau. Cristo, pakalulu. Cristo, pakalulu. Jesucristo, kapayapan a ibat king Dios, pakiramdaman mu ing aklis ding kalulu at mangailangan, at ibuklat mu ring balugbug mi't pusu king karelang kayadwanan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sa king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. At king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios at Ibpa, sasamban da ka, pasalamatan da ka, pupurian da ka, pauli ning kekang ligaya. Ginung Jesucristo, bugtung nang Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang makalukluk king mana Manalangin tamu. O Dios ding sablang bansa, balayan at kultura, iti ing aldo gewa mung masala kapamilatan ning kekang lugud at salang makatagulaling king ketawan. Antabayanan mu kami karing bayu nang dalan ning kekang Anak. Bustan mung ing matimyas mung sala, sunlagyan nu karin pa man, ban ding anggang balayan purian da ka king amanu rang sisuan, at payamanan de ing kekang Iglesia karing sarili lang regalu. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal Espiritu, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Talakad ka, Jerusalem, at sunlag anti ing aldo. Ing ligaya ning Ginu saslag ya keka. Mitakpan la king karalumduman ding aliwang bansa. Dapot keka, ing sulu ning Ginu sunlag ya. Ing ligaya na manatili keka. King uli na ning kekang sala, datang la ring bansa. Ari datang la uling saslag ya ing bayu mung aldo. Lumawe ka king makapadurut, at kekang lawan ing malilyari. Kekang memalen mititipun la bang keka muli. Datang lang ibat king marayung lugal ding anak mung lalaki. Datang la ring anak mung babai, at kikilikan dang anting anak a mangalati. Akit mu yan, at mikapmuan kang tula. Galgal ka, uli na ning kekang aligaga. Idala ra keka ing pibandian da ring bansa. Keka datang ing pibandian a ibat lipat ning dayat malat, manibat king Midian at Epa. Kamelyu datang la ngan, ibat Seba naman, gintu at insensu ing karelang daralan. Ipamalita da ring tau ing mayap a depat ning Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing balang bansa ning yatu, samba ya keka, O Ginu. Ing balang bansa ning yatu, samba ya keka, O Ginu. O Dios ko, ing kekang ari, keka yang turuanan, matul a alang pamangabiran. King kekang hustisya, dakayanan me sana. Bang king mitmung katuliran, keya yang pamahalan ing kekang balayan, at karing mayayalipit, ibie na ing katuliran. Ing balang bansa ning yatu, samba ya keka, O Ginu. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan. Laganap sa ing kapayapan anti ing saslag a bulan. Mag-ari sa karing mingatbang-atbang dagat, at manibat king ilug ning Eufrates, angga king sikote na ning yatu. Ing balang bansa ning yatu, samba ya keka, O Ginu. Ding ari na ning Espanya, at ding aliwang kapuluan, buis da keya rang yampang. Ding ari ning Arabia at ning Etiopia, datang lang magdalang lamak para keya. Ding sablang ari, duku la arapan na, at sablang bansa duku la keya. Ing balang bansa ning yatu, samba ya keka, O Ginu. Sagipan na la ring pakakalulung keya daralung, at ding taung mipaimburisan at mangailangang kasaupan. Lunusan na la ring maina at kalulu, at iligtas na la ring alang agyu. Ing balang bansa ning yatu, samba ya keka, O Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo kareng tau Efeso. Kapatad, abalitan yu na siguru king ing Dios, agpang king mayap nang pilubluban, peniwala na kanaku iting katungkulan para king ikakayap yu. Pisyag na kanaku ning Dios ing lihim nang parasan. E mipasyag ing misteryo kareng tau kareng mengalabas a panaun. Dapot ngeni, bilalag na ning Dios king kapamilatan ning Espiritu kareng keyang banal a apostol at propeta. Ing lihim ya iti, king kapamilatan ning mayap a balita, atin lang dake ring paganu, nung makananu atin lang dake ring Judio king kanuanan ning Dios. Dake na la naman ning metung mung katawan, at karake la king pangaku na ning Dios king uli nang Kristo Jesus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ikit mi ya ing keyang batuin king aslagan, at dinatang ke keti ba mi yang samban. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Mibait ya i Jesus karin Betlehem, Judea, kanitang panaun nang Aring Herodes. E melambat kaybat na nita, dinatang la Jerusalem ding mapilan a mangabiasa, ding taung magaral king pangimut da ring batuin. Menibatan la king aslagan, pangutang da, nu ya karin ing bayung bait a ari da ring Judio? Uling ikit mi yang linto ing keyang batuin, at dinatang ke keti, ba mi yang asamban. Kabud abalita nang Aring Herodes iti, tutu yang megulu isip. Anti murin ing mabilug a Jerusalem. Pepayaus na la't tinipun ding pamuntuk da ring saserdote at ding eskriba ning balen, at kitang na karela, nu ya mibait ing Kristo? King Betlehem, Judea, ngarang mekibat, uling sinulat na pu ning propeta, ika, Betlehem, king labuad nang Juda, e ka mitauli king makananu pa man karing manimuna nang balen ning Juda. Uling keka ya manibatan ing metung a pamuntuk a manibala king balen king Israel. Inya kaybat na nita, pepayaus na lang Herodes at pinulung pasalikut ding mangabiasa. Inusisan na at abalu karela nung kapilan de ikit ing batuin. Kaybat pepalakuanan na lang papunta Betlehem, kambe na ding anti kaniting panabilin. Munta kayu, at panintunan yeng miyamasamas ing anak, at potang ikit yu ne, ipabalu yung agad-agad kanaku, ban keta aku man, munta ku at samban ke. Kaybat dang dimdam ing panabilin ning ari, meko na la. Kabang dalan, linto ya ing batuin. Ing kabud batuin a ikit da king aslagan, migpasiuna ya karela angga king miras ya at tinuknang tulid na ning lugal a kabilyan ning anak. Metula lang e mu nanu ring mangabiasa, panakit da king batuin. Kalub da king bale, disnan de ing anak king siping nang Mariang ima na. Siniklaud la arapan na at simban de. Kaybat biklat da la ring lamak a darala ra at inampanganan deng regalung gintu, insenso, at mira. Meyaus ing karelang pansin king kapamilatan ning metung a paninap, king e na la magbalik pa kang Herodes. Inya menaliwa lang dalan ding mangabiasa king pamagbalik da king karelang balen. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak ning Dios pu kekayu ngan. Anti murin pu karing kapatad tamu ngeni atyu karing karelang pibale-bale, makiagum makiabe kaniting Santa Misa. Happy Epiphany Sunday. So, solemnidad ning pamipahayag, pamipasiag, pamipakilala king mibait. Ninu pu ing mibait? Lawen taya pu ngeni, lalu taya sanang akilala ing Ginu tamu, makiramdam tamu pung masalese. Uling, nung e taya talagang kakilala ing Ginu, makananu me rugung samban, makananu meng luguran, makananu meng suyuan anggang e me kakilala, e me pu aluguran. Kalupa yu, ing asawa yu, bayu ko tinangu, kailangan akilala me pa mu. E mu ne man aluguran ing e mu kakilala. O yan pu ne. So, pag-aralan taya pu iting solemnidad ning pamipahayag, pamipasiag, at pamipakilala king kekatamung Ginu. Dening mangabiasa, menibatan la pu king aslagan, panigaral da ing pangimut da ring batuin. Meyaus lang pantas, mangabiasa. Penintun de pu atin lang ikit kening batuin. Ating mibait a ari, ari da ring Judio. Ninu pu ing biasa? Aliwa mu itang valedictorian ka. Aliwa mu pu itang salutatorian ka. Aliwa mu pu itang menikwa kang medalya. Ing tune biasa keti king yatu yapin, balu neng panintunan ing Ginu. Maniwala ya king Ginu. Dakal la pung biasa, e ra ne man panintunan ing Ginu. Nya ing tune biasa yapin, kailangan panintunan ne ing Ginu. Pero bayu ne pu ikit, ing Dios ikit na ne ing manintun. Bayu me akit, atuklasan, akilala ing Dios, itamu pa mu ing ikit na, ing akilala na, bayu taya akilala ing Dios. Mangabiasa, likwan da pu ing e gana-gana, alang-alang kening ikit dang ari, o yan pu ing biasa. Likwan do ring karelang pibale-bale, likwan do ing karelang pibandian, likwan do mekad ding kaluguran da king bie, likwan da ngan ing e gana-gana. Ban kanita puntalan da mu ining aring mibait. Orian pu ring biasa, lakwan da ngan ing e gana-gana. Kalupa yu pu ngeni, likwan yu ring kekayung pibale-bale, minta ko keti. Pakiapusan tala ring pantas ding mangabiasa, likwan ding e gana-gana. At ngeni, panintunan de ining aring mibait. Atin la pung guide, itang batuin, star. Inyang meko na la, miglakbe la. Kalupa na pu ing Birhen Maria, inyang tinggap ne Jesus, tinamu ya, miglakbe ya. Pintalan ing keyang pinsan, i Elizabeth. Pota palang biasa ka, magsakripisyu ka, maglakbe ka, neng misan maglakad. At potang ing taung biasa, alang marayu, alang kasakitan, sige pa murin, puntalan ne at puntalan ne. Kalupa ya pu ngeni, agyang marimla, olom na milaging kekayung jacket. Ale, malagad mung misusulud ing jacket a yan. Deng aliwa naman, tituran da. Ikayu maranun kong migising. Yan pu. At inyang papunta na la karin king Bethlehem, king Jerusalem, mamangutang la, lawen ye pu ining kukutang da. Ngara, nu karin ya, nu ya karin ing bayung bait a ari da ring Judio? Tandanan tayu pu ining pagselebran tamu, pamipakit, pamipasiag, pamipahayag, mipakilala ya. Lawen ye pu ing kutang da. Nu ya karin ing bayung bait a ari? Lawen yu ne pu ing kutang da, ken mung kutang da, kilala mu ne e. Ari ya. Nu ya karin ing bayung bait a ari da ring Judio? Uling ikit mi yang linto ing keyang batuin, at dinatang ke keti ba mi yang samban. Medyu mipapasiag ne pu, mipapakilala ne. Ba mi yang samban, ing kapanyamban king Dios ya mu pu. E? Samban. Nya dinatang ta keti ba tamung samba. Dinatang ta keti, simba tamu, potang sisimba tamu, sasamba tamu king Dios. Amen? Kabud abalita nang Aring Herodes iti, tutu yang megulu isip. So, lawen yu pu, dining babanggitan nang San Mateo, ding pantas mangabiasa king aslagan, east, miglakbe la. Kabang i Aring Herodes, mekad malapit ya mu pu karin nung nukarin ya mibait ing Ginu, e naman dugu balu, pati rening saserdote, dening makatua ning balen ning Israel, balu da mibait ya, datang ya. Pero e la pu meging aware king keyang pangabait. Apo? Kaybat, ngara, pepayaus nong Aring Herodes dening pamuntuk a saserdote at ding eskriba, nukarin ya mibait ing Kristo. At sinabi da pu king Betlehem, malati yang lugal, e ya man sikat, e re akilala, pero karin ya mibait ing kekatamung Ginu. Kaybat, abalu nang Aring Herodes king karin ya mibait, pepayaus no pu rening pantas dening mangabiasa, inusisan at abalu na karela nung kapilan de ikit ing batuin. Kaybat pepalakuan na la. Lawen yu pu, pepalakuan na la, kaybat penabilinan na la. Munta kayu at panintunan yeng miyamas-amas ing anak. Potang ikit yu ne, ipabalu yung agad-agad kanaku, ban keta aku man munta ku at samban ke. Pero nanu ne man pu samban? Megulu ya isip, uling ari ya i Herodes, ala yang buring daramdaman a kapante na. I Herodes ari ya. Ing keyang pwestu, makakaul ya, makakapit ya. Ala yang daramdaman, aliwa pang ari. Ala yang buring daramdaman, aliwa pang ari. Ngeni pu, e ta mamako kening pamipasiag, pamipakilala kening mibait, kaybat meko no pu rening pantas mangabiasa at tutukyan de itang batuin. Inyang tinuknang ing batuin, ikit de tulid na ning batuin ing anak, ing aring mibait, ari da ring Judio. Kaybat, lawen yu pu, pakiramdaman taya pung masalese. Metula lang e mu nanu ring mangabiasa, panakit da king batuin. Kalub da king bale, disnan de ing anak king siping nang Mariang ima na, siniklaud la arapan na at simban de. Siniklaud at simban de, they worship him. Balu yu pu kekatamung kareng eganaganang relihiyon, itamu pung sisiklaud. Nya atin tang kneelers, lawen yu ring kekatang e la luklukan. Atin tamung siklauran. Itamu mung Katolikung sisiklaud, kalupa da ring mangabiasa. Amen? Siniklaud la. Kaybat na nita, simban de. Nya potang pupunta tamu keti, sisimba tamu, sasamba tamu. Pota pung consecration, siklaud la reng tau bilang tanda ning pamamie galang at respetu king titipa at itamu, makasiklaud tamu, ba tayang samban i Jesus, akit taya king anyo ning tinape. Kaybat la pung siniklaud at simban de i Jesus, aliwa pu i Maria ing simban da. Ulitan ke pu ne, aliwa ya ing Birhen Maria at i San Jose, metung ya mu pu ing simban da, ing mibait. Buri nang sabian ngeni, Ipapakilala ne San Mateo na i Jesus uling simban de, buri nang sabian, ing mibait, metung yang Dios. Ing kapanyamban king Dios ya mu. Ding santo ampong santa pupurian tala, parangalan tala. We honor them, we venerate them, but we do not worship the saints. Malino ya pu, king Dios mu ing kapanyamban. E tala sasamban ding santo ampong santa. Neng misan atin ka pang daramdaman e. Kutnan mu, o teka mag-interview keng lual. Sasamban da reng santo nga, opu ngara. Maragul a kamalian. E mi pu tuturu itang samban tala reng santo ampong santa. Kalupa talang tau. Oneng pepabanalan ala ning Dios. Ing Dios ya mu pu ing sasamban tamu. Ing Dios. Kaybat, inampangan deng regalu i Jesus. Nanu pung inampang dang regalu? Gintu, insenso, at mira. Gold, frankincense, and myrrh. Gintu, o ini pu mipakilala ya. Inyang ampanganan ding gintu, nanung buri nang sabian? Ing gintu, iampang ya mu kareng ari. Iampang ya mu kareng ari. Nya buri nang sabian, ing mibait ari ya. Sinabi da na pu rening mangabiasa pantas, mibait ya ing ari. Inampanganan deng gintu, ari ya. Dapot ining aring mibait, ala ya pung palasyu, ala yang trono. E de susuyuan ding ari keti king yatu, ding mibait a ari, susuyuan la. Dapot i Kristo, ngana, "I came to serve, not to be served." Sinuyu ya. At ing keyang trono, ya pin ing keyang krus. Menakit na kong aring mipaku king krus. Uli na ning lugud na kekatamu, dinau ne ing kayang sariling bie, pauli na ning lugud na kekatamu. Inampanganan deng gintu, insenso, kadwa pu insenso, ne? O mig-insenso ku nandin keni. Keng pamanyamba, gagamit insenso ing pari. Buri nang sabian i Kristo pari ya. Gintu ari, insenso pari. Pari, pontifex, bridge builder, ya ing mamilatan, mediator between God and us. Mamagitan ya king Dios Ibpa i Jesus, anting metung a pari, anting metung a pari, daraun ning Santa Misa. Ne pu? Pari ya. So, metung yang ari, metung yang pari. Ing katlu pung dinaun da rening pantas dening mangabiasa, mira. Nanu pu ing mira? Potang ating mete, dirinan deng mira, ya pin ing balsamu. Ikit tamu i Jesus, metung yang Dios, meging tau yang kalupa tamu, dapot mate ya anting metung a tau, idaun ne ing kayang sariling bie king krus, at busan na katamu karing kekatamung kasalanan. Dios a meging tau, ban kanita iligtas na katamu, Yeshua, Joshua, Jesus, buri nang sabian, tagapagligtas, Savior. Metung ya mu pu ing tagapagligtas tamu, Jesus. Dios a meging tau, anting tau, mate ya. Mate ya para kekatamu ngan. So, yan pu ing akit tamu ding pantas paganu la pu reni, ding pantas Ding mangabiasa, paganu la, pero penintun de ing Aring mibait. At king kapamilatan da ding karelang regalu, mipakilala ya ing mibait. King ing mibait, metung yang Dios a meging tau, metung yang Ari, metung yang Pari, i Jesus a mibait. Buri na pung sabian ngeni, nung dening mangabiasa paganu la, ing kaligtasan e ya mu pu para karing Judio. Tutu pin ing Israel, ding Judio, balayan no ning Dios. Bala da ring Judio ila mung miligtas. Ali pu, ngening mipahayag ya, mipasiag ya, at mipakilala i Jesus, ing kaligtasan babie na ngan karing e gana-ganang tau, uling mibait ya para kekatamu ngan at mete ya para kekatamu ngan. Ing kaligtasan, e mu pu karing Judio, e mu para king metung a relihiyun. Nya e ko maniwala, potang sabian da reng aliwa, nung e ko makiabe kekami, e ko miligtas, ngara, e ko maniwala kanita. Ing kaligtasan para karin yang e gana-ganang tau, uling mibait ya i Jesus para kekatamu ngan at mete ya para kekatamu ngan. Ban kanita mikakaligtasan tamu. Makananu tamu pung mikakaligtasan? Kaybat dang inampang, kaybat deng ikit i Jesus, kaybat deng akilala i Jesus, kaybat deng simban i Jesus, e no migbalik kang Herodes. King paninap, meninap la pu, e no mibabalik kang Herodes, menaliwa lang dalan, e no migbalik king dating daan. Amen. E no migbalik ketang dating dalan. Migbayu lang dalan. King pamanuli da, e no dinalan king dating daan. Bayung dalan. Nanu pung buri nang sabian nita? Potang akilala me i Jesus, magbayu na kang dalan. E mu na dadalanan itang milabas, itang bie pamikasala. Potang akilala me i Jesus at simban me, potang makiramdam ka king keyang amanu, potang sisimba ka, potang tanggapan me i Jesus, muli ka, manaliwa na kang dalan. Nanu ing bayung dalan? Bie ning Dios, dalan na ning Dios, dalan nang Jesus, dalan ning kabanalan. Amen. Potang makiramdam ka king keyang amanu, tatanggapan me pa i Jesus, pero kauli mu, mapanagkas ka, mapamirait ka pa murin. E pu malyari. Ustung akilala me i Jesus at tinggap me king bie mu, dumalan na ka king dalan nang Jesus. The way of Jesus. The way of holiness. O yan pu, kaybat na ning misa, muli kayu, aliwa ning dalan ing dadalanan yu. O, tagalang e na ko minuli. Aliwa na ko dalan. Tutu pu ita, dalan ning Dios, dalan nang Jesus, dalan ning kabanalan. Amen. Ipasiag tamu pu ngeni ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Pakamalan kung kapatad, king aldo iti, inyang ding taung ibat king marayung lugal, dinatang la ban samban ing Ginung Jesus. Bustan tamung ing kekatang panalangin maging kasinlawak ne ning yatu. Nga tamu pung sumabi, bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban ing sala nang Kristo sunlag karing sablang bansang malapit at marayu, at ing Santa Iglesia matula nong tanggapan kambe ning pamiyayaliwa ning karelang kultura, manalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban king panaun tamu laganap ing katuliran, at datang ing kapayapan king mabilug a yatu, panalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Bang ding tauan ning Dios damdaman do ring kalulu king karelang paminagapu, malunus la kareng mayna at ibuklat do ring karelang gamat at pusu kareng atyu king pamangailangan, panalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban ding pasakit king Ginu kareng makapilit tuki keya, akit da ing sala at makumberti la, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban ding sablang manintun metung a batuin, bang mantabe karela at tuklasan da ing kayapan ning Ginu kareng taung mitmung kasalpantayanan at lugud, panalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ban kareng kekatang komunidad Kristiana, mabiasa tamung kalupa ring taung mangabiasa, midake kareng kayamanan ning kekatang pibandian at pusu, ipanalangin ta king Ginu. Bustan mung ing sala nang Kristo sunlag karing sablang tau. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu ming Dios, magsaya kami king pamakisaut mu kekami, kapamilatan nang Jesus a Anak mu. Bustan mung iya ing maging sulu ring bie mi, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Manalangin tamu, kapatad, ba iting kekatamung daun, ing kekatamung tula at kasakitan king bie, matanggap ngan king arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ibpa mi, tanggapan mu la reting ain ning kekang Santa Iglesia, e la gintu, mira at insenso, nune ing sakripisyu at pamangan a tatalakaran da, Jesucristong Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin. O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, king aldo iti bilalag mu kapamilatan nang Kristo ing alang angga mung tangka king kaligtasan, at pepakit me bilang ing sala ring sablang tau. Ngening ing ligaya na sinlag busal mi, binayu me ing ketawan king alang angga nang larawan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming magkanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa deting ain king upaya ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua neng tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban ketang mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ba miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, pari, diakono at magpari at magmadre, relihioso at relihiosa, at ing mabilug a balayan ning Dios. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyang na bie. Tanggapan mu sa king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ding apostol, at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, aleluya. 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 Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas kami king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa pu babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika ing mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. O ning Ginu tang Jesucristo, ing makaibie tune kapayapan at kaligtasan kekatamu ngan. Tanggapan taya uling nuan la ding mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Paganaka pu para king organisadung pamakinabang. Ing pari o EMDC ing lumapit kekayu, inya manatili kayu pu kareng pwestu yu. Para karetang makasadyang tanggap king banal a pamakinabang, manatili kayung makatalakad at iatsat la reng palad o gamat. Para karetang e tanggap, malyari ta pung lukluk o siklaud king panalangin. Ala na pung magsalita kabang makinabang. Salamat pu. Amen. Manalangin tamu. O Ginung Dios a Ibpa mi, pepakit me kekami ing Anak mu, king aldo iti karing amanung pisiag na kekami, at kapamilatan ning tinape ning bie, dinake na ing keyang sarili kekami. Saupan mu kaming makakilala kang Kristo kaniting banal a Eukaristia, at tanggap keyang mipnung lugud. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya ing Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyang na bie. Ibie yu pu kekami ing kalam ning pamanisi at pamagbalik lub kekayu. Ita sanang king lugud, magsisi kaming atin malalam a lungkut para karing anggang pamikasala mi keka, kayabe ding kasalanan ning meto yatu king kabang ning panaun. Pagkalam kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami, magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana ipisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus ikabus mu kami king sablang panganib, O maligaya't kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Lukayu pu saguli, ating announcement. Attention riders and runners. Deni pung mag-bike, ampo pa pung mamulayi. Join Paldak and Pulayi Year 2, a virtual run and fun ride to benefit the Holy Rosary Parish Restoration Program. Paldak, from December 16 to January 15, 2021. Pulayi, January 1 to 15, 2021. So, Pulayi pu, January 1 to 15, at ing Paldak pamag-bike, December 16 angga pung January 15 ngening 2021. Ing registration is ongoing. The fun ride will be within Angeles City and Clark, Pampanga. Contact person, Jainer Manalang. Ing cellphone number na pu, 0915-202-3092. Please check HRP Facebook page for more details. So, e tamu pu kakalingwan antimurin da musik kabalen, manaya pa murin pu, we still continue to receive donations para keng musik kabalen for scholarship program. Please check on Facebook page. Pasibayu pu, i Jesus mipakilala ya ngeni, metung yang ari, metung yang pari, metung yang tau. Pero simban de, buri nang sabian metung yang Dios, i Jesus, a meging tau. Anting tau mete ya, mipaku ya king krus. At ing kaligtasan e ya mu pu karing Judio, nune ngeni miyabie ne karing egana-ganang tau keti king yatu. Nya ding paganu, itamu pu paganu ta kanita ne, ngeni bininyagan ta na ing kaligtasan miyabie ne para karing egana-ganang tau. Inya ita, manaliwa ta la dalan. E ta na tutuntun keng dating daan. Kailangan daan ng Diyos, daan ni Jesus, daan ng kabanalan. O ita pu ne, ati kayu, muli kayu, kaybat tamung sinimba, sinamba tamu king Dios, mekiramdam tamu king keyang amanu, tinggap ta i Jesus, muli tamu, dalan ta i Jesus, pakilala ta i Jesus king pamilya, karing siping bale, o nukarin tamu man munta. Kailangan akakit de i Jesus. Nung makananu ding mangabiasa, pepakilala de i Jesus, itamu pu, pakilala taya i Jesus, kaybat tayang tinggap. Kekayu ngan pu, dakal a dakal a salamat. Talakad tamu para king tauling bendisyun. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring buntuk yu at manalangin para king bendisyun ning Dios. Ing Dios inaus na kayu ban painggulut king karalumduman at lumipat king makapagmulala nang sala. Takman yu sana ing keyang ganaka at kanwanan, at mipasiknangan kayu king kasalpantayanan, kapanaligan, at lugud. Amen. Uling talatuki na kong Kristo, a pepakit king aldo iti, anting metung a sulung saslag king karalumduman, gawan na kayu naman sanang metung a sulu para king balang metung karing kapatad tamu. Amen. Ding mangabiasang tau tikian ding batuin, at atagpuan de i Kristo a sala ibat king sala. Mananu na sanang akit ya naman ing Ginu, potang mapupus na ing pamaglakbe yu keti king yatu. Amen. At bendisyunan na kayu ning malugud a Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ume na ko king kapayapan, ipakilala i Kristo king kekatamung pamagsalita at king mayap a dapat. Salamat king Dios. Para apanatilian tamu ing ustung laut king bawat metung at metung, pakisabi mi pu, manatili tamu karing puestu at panayan tala ring ushers. Ituru da pu kekatamu ing istung dalanan, palual king kekatamung pisamban. Paganaka mi pu na e la kakalingwan babaldug deng form king kaun a makakabit lele da reng pasbul. Dakal a salamat pu. Ang Pasko ay sumapit, tayo'y mamagsiyawit ng magagandang himig, dahil sa Diyos ay pag-ibig, nang si Kristo'y isilang. mapilang kapabaluan king pamamuklat ning pisambang maragul. E ye kakalingwan ing pamanyulud face mask patse lulwal o munta pisamban. Magdala kong sariling payung nung sakaling muran o mapali kabang manenaya king pila palub pisamban. Mayap nung magdala ka ring sariling alcohol o sanitizer. Bayu ka lungub pisamban, dumalan kang body temperature check. E ye kakalingwang kuanan ing kekayung contact tracing form. Tukian me ing usher kilub, bang ituru na nung nukarin ka malyaring lukluk. Magdala kang sariling panyulat para king pamamilap ning kekang contact tracing form. Mapilan mung parishioners reng malyaring lungub pisamban. Tukian taya ing physical distancing kilub at kilwal pisamban. Panayan tala deng ushers para aduangan deng kekatamung ain. Ala pang holding hands kabang pangadyan ing Ibpa mi. Antimurin king pamamie kapayapan. Iyatyat la ding aduang gamat o palad para king pamananggap hostya. E la pa mu malyaring uman, apisan, o talnan deng anggang malemahe king pisamban. Kaybat ning misa, e ye kakalingwan ibalik deng kekayung contact tracing form. Potang dirimla ing tiupna ning angin, potang saslag no ring pusu ding tau, potang ganaka ing kule ning yatu, balu mung balung atyu na ing Pasku. Kalam ning Pasku, kalam na ning Dios, kalam ning banua, kalam ning tau, kalam ning Pasku, bengi ning yatu, kalam ning tula, kalam na ning Potang ala nong sanda ring tau, potang ding sundang gawan dong panyarul, potang tinuknang ing sablang sigalut, balu mung balung atyu na ing Pasku. Kalam ning Pasku, kalam na ning Dios, kalam ning banua, para king tau, kalam ning Pasku, bengi ning yatu, kalam ning tula, kalam na ning Taung maglakad king karalumduman, masalang sulug karela linto ya, anak mibait ya king lalabangan, dimtang na ing kaligtasan king yatu. Kalam ning Sana king pusu ning tau lugud ngan, sana king yatu aldo-aldo Pasku. Kalam ning Pasku, kalam na ning Dios, kalam ning banua para king tau. Kalam ning Pasku, king yatu, kalam ning tula, kalam na ning bie. Kalam ning Pasku, kalam na ning Dios, kalam ning banua para king tau. Kalam ning Pasku, king yatu, kalam ning tula, kalam na ning bie. Potang dirimla ing tiyubnan ning angin, potang saslag no ring pusu ding tau, potang ganaka ing kule ning yatu, balu mung balung atyu na ing Pasku. Kalam ning Pasku, kalam na ning Dios, kalam ning banua para king tau. Kalam ning Pasku, king yatu, kalam ning tula, kalam na ning bie. Potang ala nong sandata ring tau, potang ding sundang gawan dong panyarul, potang tinuknang ing sablang sigalut, balu mung balung atyu na ing Pasku. Kalam ning Pasku, kalam na ning Dios, kalam ning banua para king tau. Kalam ning Pasku, king yatu, kalam ning tula, kalam na ning bie. Taung maglakad king karalumduman, masalang sulug karela linto ya, anak mibait ya king lalabangan, dintang na ing kaligtasan king yatu. Kalam ning Pasku, kalam na ning Dios, kalam ning banua para king tau. Kalam ning Pasku, king yatu, kalam ning tula, kalam na ning bie. Sana king yatu miral katuliran, sana laganap na ing kapayapan, sana king pusu ning tau lugud ngan, sana king yatu aldo-aldo Pasku.